This episode is supported by HireReady, a simple tool that helps job seekers polish resumes, cover letters, LinkedIn bios, and professional emails. Mwatsuka bwanji amayi ndi abambo ine mucha wa Unified Mtokoto. Dzina langa ndine Richard Chimwemwe Mphepo. Ndikufuna kungoyankhulapo komanso kufuna kuyamikira bambo Bile Frederick Malata lerolo pokhala ndi a special insight, a special summary, as well as a special narrative pa zimene bambo Kenny Sonda ayankhula. Mwina titha kusemphana maganizo kapena tanthauzo la zimene iniyo mwayankhula, mwina ndakumvani mwina, sorry, forgive me. Koma ndimafuna ndiyankhule ichi. Nziko muno Amalawi, under the leadership of Tonsi government, imene kumapeto kwake inasala ndekha government, imene inali m'manja mwa Dr. Lazarus Chakwera, the former head of state. Taona mukuchitika zinthu zosiyana-siyana, not only in a period of 7 months, not only in a period of a year, koma tikunena kunati for the whole past 5 years. Ngati omenyerera maufulu, ine ngati Richard Chimwemwe Mphepo, ndakhala ndikuyizuzula Public Affairs Committee, ndakhala ndikuzuzula even HRDC, magwiridwe ake a ntchito, takhala tikuzuzula mchitidwe umeneno unalipo, umene pakiyo imapanga, imene Amalawi inuyo, imene ma activist oona mtima, ngati mene akuyankhulira bambo Bile Malata lero atha kusimikizana nani. Yakhala paki imene yasekerera nyasi nziko muno, yakhala paki imene yalekerera anthu azikwanje mziko muno, yakhala paki imene yaona HRDC ikuononga dziko lino ndikulekerera zinthuzo nkumaziyang'ana. Amalawi anzanga, ngati muli ndi ma messages amene ndimatumiza, ndimanena mmene anenera lero bambo Bile Malata, kunena kuti ngati tikufuna tuone kapena tiloze azathu zala, kunena kuti alima mistakes whether for the run of the government affairs, tinayeneranso tibwerere mbuyo tiziyang'ane ifeyo Public Affairs Committee, kunena kuti kodi ndi ma affairs andani amene atisogoleri adindo amene ali ku paki akuwatumikira. Ndidafika ponena mopanda kukondera kapena kuopa mziko muno, kunena kuti paki imene ili mziko muno ndi paki imene ikuyang'ana ma personal affairs adindo ku Public Affairs Committee iko, zimene zimapangisa kunena kuti ife Amalawi tidziona kunati tili ndi Public Affairs Committee yoyimirira mtundu wa Amalawi. Yeti anthu akudya chiteze Public Affairs Committee inali ili chete. Yeti anthu mene amatilidwa tiye gasi ndi zina zotero Public Affairs Committee inali ili chete. Yeti anthu mene amavutika nkhani za age limit Public Affairs Committee inali ili chete. Pamene anthu amavutika ndi mathematics Public Affairs Committee inali ili chete. Kumapeto kwake inazatulukira ziko muno mutatigwera chinthu chachikulu ngati chimene akunena Sondachi. Ndege yagwa kuchikangawa, chisamaliro chodata paside vice president, komanso anthu ena onse amene ananyimene muchazakanika, ndi pamene paki tinayona ikutuluka, ndikumakuuzani wati ulendowu tikupita kuti, akuti swaku Kenani, koma tikupita ku Bagamoyo. The fact kunati team Amalawi timayiwala kumene tikuchokera ndi paki, ndi kumene tikupita, tinayamba kuimbira m'manja, tinayamba kumutenga Bagamoyo ngati chinthu choona. Ndiye ndimafuna mumvetse ichi. When chipani cha DPP chikakhala chili mboma, paki imakhala yamphamvu, paki imakhala kuzuzula, paki imakhala ndi ma commitment osiyana-siyana, paki imatha kupeza ma solutions onati apeze ndalama akhale ni meeting kuti ayankhulepo nziko munomu paki. Ndikufuna Amalawi muyambe kuiona Public Affairs Committee ndi
paki kapena ndi affair imene imayang'ana ndondomeko zake za uchifwamba. Ndifuna ndigwiritse ntchito mawu awa without fear, koma ndifuna mumvetse Amalawi. Public Affairs Committee ndi bungwe limene limapanga za iwo okha adindowo ayang'ana funding iyo kukhala ngati ali limodzi ndi Amalawi, koma cholinga chake ndi kagulu ka uchifwamba kamene kamatumikira chipani china mdziko muno. Izizi mufune musafune, Public Affairs Committee ni ma witch hunters, political witch hunters, amene cholinga chawo is to fight for DPP, to allow kunena kuti chipani china chake chimene iwo ali nacho kumtima chilowe mboma. Ndipo Amalawi ngati nziko muno taona mbonaona, nziko muno ngati anthu adya ziteze, ma civil servant nkumakhapidwa, ndi chisankho cha Public Affairs Committee imene utsogoleri wake umene akuipempha ake ni Sonda lero. Ichichi ndinene kwa atsogo ngati mumaganiza kunena kuti mukashota mupeze njira yofuna kuti muoneke okoma kapena anzeru kuzipani zimene zimakutumani, kuma opposition leaders amene amakutumani, atsogo mukupepera kwambiri. Endi izikhalapo nthawi yochita manyazi mwa manyazi onse amene timakhala nawo bambo Nsonda, muzikhala ndi manyazi amozi kusankhapo kuti izi nditha kungoyaluka. Nziko muno it was the Public Affairs Committee yokhala ndi chipani chimene angachimilire, yokhala ndi asogoleri amene angamenyere nkhondo imene yapitisa Saulos Cross Chilima kumanda. Is Public Affairs Committee. Is Public Affairs Committee imene akuipempha lero Ansondayi, imene imalephera kupanga comply angakhala ndi ndondomeko za Ngola. Public Affairs Committee, koma Public Affairs Committee ndi usogoleri wake ndi imene imatsogola kumakatsusa zinthu, kumafuna anthu azipanga zinthu poonekera pamene iwowo akupanga zinthu zawo mwakuba. Titalowa mu system umo, Public Affairs Committee imalephera kupanga comply even kuna kuti ilipire ndondomeko zake ku Ngola. Lero Ansonda, Amalawi ndikufuna muone apa. Amalawi ndikufuna muone apa. Dziko muno tithokoze kunena kuti tinalandira ufulu. Mwina tibwere paja pomamvesesa kuti what is democracy. Mawu onena kuti democracy akupangidwa ndi zilankhulo ziwiri kapena mitundu iwiri, muli Latini komanso muli Greek. Mawu onena kuti demo amatanthauza chani? Amalawi muzikhalapo ndikumafufuza. Nanga crasy akutanthauza kuti chani? Go to your dictionary and find out, and mupeza panopa. And nimakuza nikunena kuti when Dr. Hastings Kamuzubanda said kunena kuti democracy ndi nkhondo, this is the war imene amaitanthauza. Lero pano Bambo Kenny Msonda akubwera ndi system yofuna kumayenda underground. Ndicho linga chona apeze donation. Ndi chifukwa chake akuipempha paki nkumatchula mayina abambo Phiri amene akuwaza kuti amatumikira mu nyasi za dziko lino. Ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti bungwe ili si bungwe losogozedwa ndi amipingo kunati Mzimu Woyera umakhala nawo. Ayi. Ndi bungwe limene limasogozedwa ndi ziwanda pofuna kuononga anthu a dziko lawo. N'chifukwa chake Amalawi timavutika. You cannot come here and kumanduza Amalawi kapena kuipempha paki kunena kuti muchitika china chake muno choopsa without disclosing choopsa chonchiyani. Timayembekezera kunena kuti pokhala anthu anzeru, anthu ozindikira, mwina anayenera afotokoze choopsa chimene Bambo Kenny Msonda achiona kunata aliuze paki yo akambirana nayo kumbali without producing the audio ndi kuliuza dziko. Aboma munayenera muonepo. To the Democratic Progressive Party and its leadership, mumvese ichi. Ngati kuli anthu amene simumvesesa mumati ndinu a system, ndinu a DPP. Takuwuzani kunena kuti ku DPP kuli anthu amene mukuyenda nawo, anthu amene alimbana ndi age bill, cholinga linati Professor Arthur Peter Mutharika asakhale pa mpando. Koma mwakakamizabe anthu omwewo ndi kuwayika pa mpando kumchitira chisankho president kuti adani yake akhale pasogolo.
ndimaonena kuti kulibe eneme kunkhani za ndali. Mukuziona zimene zikuchitikazi, mukuziona zimene zikuyambikazi. Iyitu ndi nkhondo. Ndikufuna mumvesese a Secretary General a Democratic Progressive Party, a Director of Elections ku Democratic Progressive Party, a Campaign Director ku Democratic Progressive Party. Ndi neki yanu yonse mumvesese izi, NGC yanu yonse yayambikayi ndi nkhondo imene akuyamba nsonda. Endi ndikuwuzani mosapyatira chifukwa chakumva kuwawa kumene ife tachokamo ku Malawi Congress Party. Anthu aketu ndifeyo mbulife amene timasegula maso anthu ozindikiraja, anthu osaphunzirafe ndi amene timakuza ndi kukuchitika zakuti ku Page House pitani mukapange zakuti mumamvera kwa ife anthu osazindikira. Amapanga tu zimene zijazo ndikumaperekera zida, sikuti ndi a Malawi Congress Party kapena ndi a UDF kapena ndi a PP kapena a UTM. No, the very same DPP members amene mumatenga kunati ndi anthu akuluakulu ozindikira olimba mtima, they are so loyal to the party without knowing that they are not loyal to the DPP. Ife ndi umbuli bwatubu tinamenya nkhondo imeneyo, ndikupanga chosathekacho kukhala chotheka. Dziwani kunati kukumenyesikaso nkhondo ina imene lero Bambokeni Msonda akupempha kupaki, imene pakiyo sakuidziwa ndi kushota kumene ashotako akuona kunati tikauza awa akapempha funding iyo ine pena pake mtendere ndi upeza. Timafuna tipemphe kunena kuti sometimes ukazitenga kunati you are too brave, ukazitenga kuna kuti iwe you are too brave, you might become too crazy. And even the nation kuti alemekeze integrity yako, integrity yanu imaonongeka. Bambokeni Msonda zelu zimene mwapereka apa, even mutakhala wabanja kumtundu wa kwanu, I don't think kuna kuti angakumvereni. Ndi chifukwa chake even ma primaries kwanu munalephera. Chifukwa nzeru zimene anakupasani, zimene amalawi amaziwa pa spokesperson kapa mulangizi, panopa nzeru zimene zija zachoka mitu mwa inu Bambokeni Msonda. Endi Mulungu Bambokeni Msonda wakuchoserani umunthu wanu, Mulungu wakuchokerani. No matter mungamanene kuti I am an evangelist. Evangelist to whom? What are you trying to evangelize? And you are evangelizing to who? Choopsa chimene nyo mwachiona within 7 months choopsa chake chantundwa. Malawi wakauti amene sakuzowa kunati the challenges that we are facing ni ma challenges amene boma amalipanga inka kuchokera kumene noti kuchokerako ngati anthu sanapange administer bwinobwino ma affairs of the nation. Muti kuisa ndendi mayankhula ndino a DPP zayambika izi zikusoweka anthu izi nkusowa kwanu kwa chikondiko muzione eno mmene zinthu zikukhalira. Zimene aziyamba achina Sondas zikalowera kupaki, zikachoka kupaki, zikupita ku HRDC, zikangoyenda m'madera ngati amenewo mukhala pa nthangwanika yosati amasewera, muyamba no kuwaziwa abwenzi. Ndikuphunzira kwanuko muyamba kuwafuna abwenzi. Ona atalimbane ndi zimenezi. Ndiyankhule ndi a Minister of Internal Security. Sindikukuwuzani chochita ibambo Mukito, sindikukuwuzirani mayesoyi, koma mukuyenera muyang'ane ndi chidwi utenga umene Bambo Msonda ayankhula. Choopsa chimene Bambo Msonda achiyankhula akuyenera afufuzidwe, apereke satane wa choopsa chimene Bambokeni Msonda achiona nziko muno kuti chitha kuchitika. Ndipo mikwiyo imene akuiona mwa anthu ake ati wophunzirawa osaphunzira. Chifukwa wosaphunzira yangofuna aje azikhuta. Wosaphunzira mitengo ya zinthu ikhale pabwino. Wosaphunzira msisireni fetereza. Wosaphunzira kufuna mitengo ya zinthu ikhale umodzi kuyambira kuchitipa mpaka na kunsanje. Nkhotakota mpaka na mchinji. Mtengo wa sopo uzikhala umodzi. Mpangireni zimene zosaphunzira. Kuti komano ine chimene ndikupempha mopandanso kunyengerera. Wosadiso wina anene kunati aya kumpangira upo koma muayitane Bambokeni Msonda tiwamve choopsa chimene chichitike chachikulu nziko muno. Achiona pati, achiona motani, nde aliuze ziko unati lipange chani malo mokapempha paki yosakhulupirika.
tili m'mavuto akulu amene tikumane nawo. Ndiye tikunena kuti osaphunzira aja akakusiyani kuti ophunzirani muyendese, mavuto ndi amene ansonda akuwaonawa. Ife timayimirira anthu akumuzi, koma Kenny Nsonda akuona mavuto opsa. Ina ndimanena kuti mavuto opsa amene Kenny Nsonda wawaona pa nkhope pake siyena ayi ndi apabanja pake, chifukwa zavuta. Amangotsegulirapo pakamwa, amangoyankhulapo zinthu za mbwebwe, nkumaona ngati zinthu zotheka. Zanazanali wanyoza chipani chake mkati mneneri, wachinyoza chipani cha Malawi Congress Party chimene iye adachikwera. Waona kuti amutsika, kaya ni marentos palibe umulipirira. Bambo Malata anena kuti kaya ni mabizinesi anu, Ansonda alibe business. Bambo Kenny Nsonda alibe business. Business ya hotel apapa aiyamba apapa kufuna kusokoniza dziko. Mahule pandali. Ndiye tikunena kunati amukito ndi department yanu ya security, ngati munthu akufika kunena poyera kunena kuti dziko muno muchitika choopsa, mufufuzeni ameneyo, chifukwa dziko silili bwino. Richard Mphepo ndiye dzina langa. Mwakoma nonse, mukhale ndi mawa opambana. Thank you.